Wetuawu wetuawu muaba wonso nutulonda ni mu dinda ni ndilolo lelu Franck Ciola wetu kabidi mu bindidimbi bua kunuleja anu malu a kuetu malu adi ahitakana kuetu ku Kasai mushindu kayi udi kuetu lelu tu tuakula mu mianda ya Nzambi ha malu a bungi bu mudi kuetu kunueku muambi yeye unua mala Mbimpe anyi mbibi? Muambi muikala ne tshisumbu tshia ndundu anyi un pasteur qui est aussi fanatique de Real, de Nsanga Balende, de Barcelone. Nituikila mu malu a bungi ku lelu nyi muakidila tumubikila kuetu ne apotre nangu naditeja nkayenda. Bua dinanga dia RDC, Kongo wa mungalata tshiakutshioka bua kudisambidila nansha. Ki meme udi wakula to, ng'evangeliste Christian Cool Ngalula muatula musambu muhiamuhi udi ne dina ne Yaka Nzambi, Yaka Nzambi. Kanutshioku bua kusambila ditunga dietu nansha. Alors bua kulonda musambu eu nunku, abonnez-vous mu chaîne wenda YouTube Evangeliste Christian Cool Ngalula. Nudi wakula français, nudi wakula tshiluba, nudi wakula tshitetela, nudi wakula tshi nenu miakulu yonso. Abonnez-vous dès maintenant bua ne katutshioku bua kusambilila bua ditunga dietu ya RDC Congo. Ah, mu RDC kuyi kua tshianana to, mu RDC. Tozali na posa ya kimia na yo kati ya mokili. Soki yo te Yesu, nani mosusu Nkolo? Soki yo te Yesu, nani mosusu? Tobeleli yo Tata, kita Nkolo, kita Nkolo, kita Nkolo, salela biso ngolu na yo, pesa biso kimia na yo Nzambe. Merci Seigneur. Yaka Nzambe. Mwambi wetu awu. Wetu awu tatu Ciola. Ah, mwambi bishi? Tudi bimpa kudi kua tshiena mukalenga Nzambi udi mufuka diulu mufuka buloba mufuka bidi mueneka ne mesu a bu muntu ne bidi kabiyi bimueneka ne mesu a bu muntu Nzambi ne tatu wa mukalenga wetu Yesu Kristo ne tatu wetu kabidi Nzambi udi kayi ufuishibua bundu bua kubikidibua ne Nzambi wa Abalahama Nzambi wa Isaka Nzambi wa Jacob tudi bimpa kudi kua tshiena ende. Mwambi dina nganyi? Meme ndi apotre Alexis Beni, apotre Alexis Beni, ndi ngela bonsu badi balonda Franck wetu moyi partout nudi retrouver mu Europe, Amerique, ici mu Afrique partout miaba yonso ni munkatshi mua ditulonda vraiment ngasa wa Mukalenge Yesu Kristo ikala nenu bonso. Dina dia eglise weba dina kayi? Bu mudi Yezu Kristo ku Matthieu chapitre 16, Matayi chapitre wa dikumi ne muisambombu kubanshila ku mverse wa dikumi ne muanda mukulu, muamba wambila Petelo ne, Ha dibue edi ningikale ntshia bakuasa ekeleziya wanyi. Tu es Pierre, tu es, toi tu es Pierre, mais sur ce roc je batirai mon eglise et les portes de sejour ne prevaudront jamais contre elle. Udi Petelo, kadi ha dibue edi ndi ne tshia bakuasa ekeleziya wanyi, bibi bia muaba wa bafua kabiakumutamba bukole to. Alors c'est ainsi que tuetu katuena ne dina dikuabu to, ndi apotre mu eglise wa benda wa Yezu Kristo. Ah, eglise wa Yezu Kristo. Eglise wa Yezu Kristo tuku. Ah, kadi muambi matuku ashadi aa uvua muenze tshibilu ne tshiena-bualu tshia ne, Ruwa mu Tshiluba. Ruwa mmuaku wa tshiena-Ebelu. Ruwa mu Tshiluba mmumue ne, nyuma, ne nyuma muimpe. Nyuma muimpe mu tshiena-Ebelu, mu français badi babikila ne, Saint-Esprit, mu anglais Holy Spirit, mu mu tshiena-Ebelu Ruwa. Alors tuvua balongolola mudimu au mu eglise kuneku ku Mbuji-Mayi. Ah, uvua wakuila tshinyi nangananga? Bualu meme tshivua mulue mu tshibilu to. Tshiena-bualu tshivua ne, Ruwa dans les liens du mariage. Okay. Nyuma muimpe mu mu njiwu wa dibaka. Entre mulume ne mukaji, malu kayi adi nyuma muimpe mulongolola adi ne tshia bua kuenzeka ne adi kayi ne tshia bua kuenzeka bua kumona mushindu wa kukuatshisha, kuambuluisha bonsu badi munda mua mabaka ne aba bonsu badi bajinga ne bikala habu ne aspiration ne dijinga dia kumona mushindu wa kubuela mu mabaka, tubalongolola nanku bua ne bamanye ne realite kayi hakadi basue kudiangaje, realite kayi idibu ne tshia bua kututakana nayi. Bu mudi malu kayi? Tuambilaku bua aba batulonda abu. D'abord un ubaleja bu mudi tshinyi ruwa, hatukadi tuakula bualu bua ruwa, tutu tumona Nzambi nkayenda. Ku tshibangidilu ti ne lelu mu tshikondo tshia Yezu Kristo. Parce que dibidi kadi wenza malu a Nzambi, bibikela kuanji kumanya mushindu wa kuteka bikondo bibidi, tshikondo tshishala ne tshikondo tshitudi natshi katataka. Bualu ku mukanda wa Ebelu chapitre wa kumpala mvese wa kumpala to ne mvese muisatu, muanetu munangibua Paulo udi mufunda mukanda adi wamba ne, Nzambi mu bikondo bia kale mumana kuakula ne bankambua betu mu bikondo bishilashilangana ne mu mishindu mishilashilangana, wakula nabu kuitshila ku baprofete, kadi mu tshikondo tshia ku nshikidilu etshi, mulue kuakula netu kuitshila kudi Muanende umuehela, Muanende awu udi kuitshila ku yeya wakafuka bintu bionso. Alors, diba dikadi usua kuenza malu a Nzambi, usua kuakula malu a Nzambi, anji positionner. Ki difficulté di nadi ba pasteur ba bungi, ki difficulté di nadi bayishi ba bungi, anji dipositionner par rapport wa temps. Tudi mu temps kayi? Katuena kabidi mu temps wa autrefois uvua Nzambi muakula ne ba muakula ne tshisamba tshia Israël, kuitshila kudi ba Moïse, kuitshila kudi ba Esaïe, kuitshila kudi ba Jeremie. Tudi mu periode udi Nzambi mulue kuakula ne bantu kuitshila kudi Muanende umuehele, Muanende Muanende au nganyi? Nyezu Kristo. Nanku diba dikatu tu aborder bualu budi butangila mariage anyi dibaka, tudi tuanji tukeba mushindu wa ku decouvrir meji a Nzambi. Parce que udi muenza bua ne muluma ne mukaji bikale ne tshia bua kuikala badisangisha, Nzambi uvua mulongolola depuis ku Genese chapitre muibidi mvensa wa dikumi ne muitanu wenda uhueka ne mvensa ayi. Nzambi mumane kufuka bintu bionso, dituku dia kumpala, dituku dibidi, dituku disatu, dituku dinayi, dituku ditanu, dituku disambombo, Nzambi ufuka muntu. Udi ulutangila mpinye muntu mulume usangana muntu mulume muikala nkayende, kadi bikua bintu bionso bikale bibidi bibidi, nyama mikale ibidi ibidi ibidi, ainsi de suite. Adi umona mulume muikala nkayende, Nzambi udi wamba ne, Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable. Nzambi wa trouver ne, mm muntu nkayende nunku kabiakukumbana to, c'est que kena ukumbana to, udi incomplet. Nanku bibikela bua ne mufuimbila, muenzela, mukuatshishi, mufuanangane nende. Ke kudi meji a mariage mafuma. C'est ainsi que hatuabuedi mu profondeur mu periode wa Yezu Kristo bua kuanji kudefrine mariage mina ntshinyi. Parce que mu droit badi babikila mariage ni contrat, c'est un contrat entre un homme et une femme ainsi de suite. Definition idi ya bungi que ce soit ici en Afrique nansha en dehors de l'Afrique, definition ha mariage idi ya bungi. Kadi atutuye ku meyi adi mafunda mu mukanda udi ubikidibua ne ngua Bible, tuangata mupostolo Paulo ku 1 Corinthiens chapitre 7, tudi tukumvua ne dibaka monji, c'est un lien udi usuika mulume ne mukaji bua kumonabu mushindu ubaheshe tini manema a eu uheta bukokeshi ha mubidi wa eu, eu uheta bukokeshi ha mubidi wa mukuabo. Alors ki tshidi Di dia Nzambi dikale dibikila ne mariage. Alors tuetu bamana kumvua tshiotshi atshi, tuetu kulua ku leja point muibidi wa ne pourquoi donc le mariage. Nzambi muitabije bua ne mariage ikale koku bua tshinyi? Tuetu kuangata 1 Corinthiens chapitre 7 verset 2, bonso badi balonda uteleja 1 Corinthiens chapitre 7 verset 2, frère bien-aimé Paul udi wamba ne toutefois pour éviter la débauche que chaque homme ait sa femme et que chaque femme ait son mari. La débauche ntshinyi? Tshiopeta tshiapakanyi ndi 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 ngakula mu tshiluba debauche mu tshiluba muomu ne tshiopeta tshiapakanyi buenzavi disohakana dikodiakana ku malu adi atangila malu a mbidi alors Nzambi mu bunzambi buenda bua ku eviter tshiopeta ne tshiapakanyi kudi mulume ne mukaji udi ufila ku instituer mariage c'est à dire le but du mariage c'est pour eviter la debauche c'est pour eviter l'impudicite. Kasi tuetu tumona bantu bakuabu basela me benza anu bahatuka anu hambelu. Badi mu tshiopeta bualu ku Ebelu chapitre 13 depuis le verset deuxième ne verset quatrième frère bien aime Paul udi wamba ne Nzambi nalumbuluisha ba benji bonso ba masandi basela ne benji bonso ba masandi bajika ils seront juges mais bualu Nzambi bua ku eviter tshio tshiopeta atshi bua ku eviter buenzavi abu ke bualu kayi mu instituer mariage wani mariage enza bu ne tshintu tshidi tshienza bua ne muaba uvua muntu mubidi umusalakana mua kutangalaka katangalaki to, kuikala ku luseke luenda muntu udi ne tshia bua kumutuisha tshiluisha. C'est ainsi que ndi ngambila bonso badi munkatshi mua dilonda ne, bitua mariage bilondeshila Nzambi, bitua mariage ki nkulela kua bana to, bitua mariage parce que. Mona lelu eu mabaka a bungi afua, eh, katshia ngasela mukaji eu, ou bien katshia bansela kudi mulume eu katuena banji kulela to, ainsi de suite. Non, non, but wa mariage bilondeshila Nzambi ki mbana to. Bana nconsequence wa mariage mamana kuenzeka kudi bana badi balua balonda. C'est ainsi que udi umona bantu ba bungi nansha bayishi ba bungi badi bakangata ma passage adi kaayi a cadre to. Tshilejilu, Genese chapitre premier verset 26 udi Nzambi adi ufuka Adam wamba ne, Allez, il les benit, allez, remplissez la terre, multipliez-la, assujettissez-la. Mani to Nzambi mututuma buloba Bua kulela bana ba- bua kulela bana ba bungi bua kuja. Non, non, uvua ubambila tshintu atshi ng'Adam. Ne meyi au Nzambi ukamana kuakumbaja atutua kula. Meyi a buena avua muambila Adam bua ne ndayi nuwuja bulaba ainsi de suite. Pourquoi? Parce que hadi wangata mupostolo Paulo ku Bienzelu bia Bapostolo chapitre wa dikumi ne muanda muteketa depuis mvenso wa makumi abidi ne muisambombo wenda uhueka nende tini ku makumi asatu, mupostolo Paulo udi wamba ne kudi Nzambi wakenza bua ne bantu bonso badi bikala ha buloba ha buloba aha bikala bafuma anu kudi muntu muhela anyi ku mashi a muhela. C'est-à-dire lelu eu hatuka tumona ba europeen, tumona ba americain, tumona ba indien, tumona ba africain, tumona bafika, batoka, bakunza, tumona bantu race yonso idi mikala ha buloba, tutu comprendre meyi avua Nzambi muambila Adam ku Genese chapitre premier wakuuja buloba akamana kukumbana. Ki mema Ki ngwewe udi munkatshi mua ditulonda, ki ngwewe wa Frank Ciola, nansha bonso badi munkatshi mua ditutangila, badi lelu eu mua kukumbaja mufundu au bua kuamba ne, To, Nzambi mmututuma bua tulelangane. Non, non. Au mmeyi avua mambila Adam. Lelu eu mu Yezu Kristo, but, tshiena-bualu tshia dibaka, c'est pour eviter la debauche. C'est ainsi que bamane kumona tshiotshi atshi, bibikela tulue ku comprendre Nzambi wa buena udi muenze bua tu eviter debauche. Nzambi udi muenze bua ne tshiopeta katshikadi koko kusangisha mulume ne mukaji. Nzambi au mulue kupesha muntu ne muntu responsabilite ne kaba kenda kadi ntshia bua kusomba mu lien. Responsabilite ne kaba kadi muhesha muntu ne muntu. Par exemple, bakaji bonso badi munkatshi mua dilonda, bana betu ba bakaji, ba mama, bakunyi banyi badi mua kala anyima hanyabu bakunyi banyi nuteleja bua ne Muntu mukaji yonso eu ku tshifukilu adi Nzambi mumufuka, mumufuka bua tshinyi? 1 Corinthiens chapitre 11 verset 8 ne verset 9. Eyo hinahu tuela bana betu bonso batulonda mu Norvege, Italie, tunuela moyi nansha ku Lubumbashi, Likasi, Cote d'Ivoire, Tudi banunanga, eyo muambi tuyaku. Alors frère bien-aimé Paul mu mukanda eu 1 Corinthiens chapitre 11 à partir wa verset 8 ne 9 Paul udi wamba ne en effet l'homme n'a pas été tiré de la femme mais la femme a été tirée de l'homme et l'homme n'a pas été créé à cause de la femme mais la femme a été créée à cause de l'homme c'est que Bitu wa difuka dia mukaji kudi Nzambi. Nzambi kavua mufuka mukaji bua ne ikala presidente wa republique to. Tshiena mbenga ne mukaji kena mua kuikala presidente wa republique to. C'est une possibilite. Nzambi kavua mufuka mukaji bua ne mukaji ikala presidente wa assemblee nationale to. Tshiena mbenga ne mukaji kena mua kushala presidente wa assemblee nationale to. Nzambi kavua mufuka mukaji bua ne ikala ministre mu gouvernement to. Bitu wa Nzambi diba didiye wela meji ku Genese chapitre 2 verset 15 utuafuma ku dibala, Bua kuenza aide semblable à l'homme, bito wa Nzambi nyeye eu. La femme, Paul udi wamba ne, la femme a ete creee à cause de l'homme. Nzambi mutangila anu muntu mulume nunku, ne muedi wenda, ne tshiadi, ne maboko, ne mikolu, et puis ne, ne, ne mutu wenda, ne bionso bia buena bidi muenza nabi mulume hambidi henda ahu. Nzambi mutangila, to ye bibikela bua ne muenzela aide muikale mufuanangana nende. Uyahu, dienzaku, ukenza mukaji. Wenza mukaji awu ne nsuki yenda, ne mesu enda, ne makiki, mishiku, umuenza ne tshiadi, umuenza ne mikolu, mabunda, et puis umuenza, muenza mukaji. Bionsu bidi Nzambi muenza muntu mukaji. Wewa sœur udi munkatshi mua dituteleja, wewe mama udi munkatshi mua dituteleja, udi ne bakunyi beba, udi ne bana badi mulela, bikala ba bakaji, comprendre tshintu etshi, c'est ça la volonte de Dieu wani surtout udi wakula muakulu wa tshiluba, comprendre tshintu etshi ne Nzambi mu bunzambi buenda ha kuenza kua sexe wa buntu bukaji mumuenzela muntu mulume. C'est à dire diba didi udi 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 udisangana ne udi muntu mukaji, udi soeur, udi maman, comprendre musangu umue ne bintu bionso bidi nabi abi mbienzela. Muntu kampanda. Tshiena nkukosa to. Tshiena-bualu tshine uvua mutshiangatshile tshinyi? Tshiena-bualu etshi ngakuleji ne, mvua mutshiangata bua kumona mushindu wa ku d'abord badi kabayi banji kubuela mu mabaka to, kuba preparer bakadi babuele mu mabaka, kubaleja mushindu wa kusomba, responsabilite ya umue ne mukuabu, et puis mushindu udi mutshia bua ku vivre. Parce que temps wa mariage ntemps mukese abula ba bantu ba bungi badi mu mariage mais ba gaspiller temps. Ok. Kabayi bamanya ne pourquoi nous sommes là. Tshilejelu par exemple, adi wangata anu mukanda wa buena udi mufila wa 1 Corinthiens mais ku septième chapitre à partir wa verset 4 wenda uhueka numona frère bien-aimé Paul wamba ne muluma kena ne bukokesha mubidi wende to, udi ne bukokesha mubidi wa muluma mukaji tout comme aussi mukaji kena ne bukokesha mubidi wende to, udi ne bukokesha mubidi wende muntu mulume. C'est-à-dire Nzambi muangata mubidi wa muntu mukaji yonso ne mishiku yende ne ludimi ne mesu ne makiki ne nsuki, upueka ne tshiadi ne bionso bidi mu tshiadi, upueka mu tshimono ne bionso bidi mu tshimono ne ku makasa, mubiangate bintu bionso abi mubiteka ku bukokeshi bua muntu mulume. Mule kuangata ende muntu mulume mumuteka muaba au ne maboko ende ne muscle yende ne tshiadi ne buoya ne nsuki ne miedi, upueka mu tshimono ne bionso bidi mu tshimono mu mushindu wonso udi mubienza abi, kuangata bukokeshi kuhesha muntu mukaji bua ne mukaji kena ne bukokesha bintu abi. Mulume hende kena ne bukokeshi bua ha bia mukashi. Bua tshinyi? Parce que ku meyi atu abadi muaba ku chapitre wa dikumi ne umue badi bamba ne la femme a ete creee a cause de l'homme. C'est-à-dire mabunda a mukaji awu menzela mulume. Eh, mukaji yeye muikale wa ne kabewu mu tshiadi kabenda ka mulume. Mukaji wa tumie dituka tueku mbia benda bia mulume ne mabela. Munike bua kukangula sumishi mukangula mbote nunku uleja bantu bakuabu to. Non non, kena mua kubileja bantu bakuabu to, kudi muena nabi. Kudi muena nabi wa buena udi Nzambi muenza bua ne bikala biende. Alors nuheta surtout muetu munemu mu Afrique, nuheta mu Afrique, uheta mukaji muluata bihuhila uhuhila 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 katshia ku dinda tee umona wenda wendakana ku makasa kutuhu ku makasa aku mudiata bihesa bia nshima muomu muluata dipapa dia mushindu edi dia mushindu bihuhila ye nkayenda muluata couleur nansha huit. Diwila dia mushindu, kanzaka ka mushindu, bintu desordre. Or muntu mulume munanga kumona bintu bimpe ku mesu kuende. Alors Nzambi mukuenza we ma soeur buani hadi anu muntu mulume kumona kuiti ukuatshika directement parce que ki pensee wa Nzambi ki tshidi Nzambi muenzela buani dibaka dikala koko. Buani hadi bintu abi mumane kuheta kuiti nanku kena ne mushindu wa kuheta kabidi kuiti hambelu bua kubuela mu tshiopeta anyi kubuela mu tshiapaka anyi kubuela mu debauche nansha. Voilà point ituvu badesele mu kuakula kuetu Kadi sur kuvua muakula ku bua tshinyi bataba batuka hambelu kuvua mutshiakula to? Ba tatu ba bungi badi bahatuka hambelu d'abord un tshintu atshi mpeshe mpeshe mpekatu bilondeshila mushindu udi ku 1 Corinthiens chapitre 6 depuis le verset 8 ti verset 11 udi frère bien-aimé Paul wamba ne ne vous y trompez pas ni les impudiques Ni les adultères, ni les debauches, ni les effemines n'ont point d'heritage dans le royaume de Dieu. Bangenda masandi bonso kabena ne buhianyi mu bukalenge bua Nzambi to. Mpekatu. Kadi kudi bantu ba bungi badi badisangana mu mpekatu ayi ne ma raison ne tubingila kampanda. Par exemple, hadi wewe mukaji, par exemple, kuena mumanye ne meme eu Nzambi utu mumfuka bua tshinyi to. Tshilejilu, udi udituala de n'importe quelle manière, uluata sans controle. Udi mumanye d'abord bantu bakaji batu basue compliment bikole. Tu es bien habillée. Tu es très jolie. Merci, merci, merci. Pinye wewe udi muntu mukaji waheba nanku yelele haba munanku mutangalakanga nanku heba nanku awu wa ujuka mudinda kui mwanji ko mai kusu to brosse kabi mwanji ko mukana to ukadi mwinjila ukadi ukose ukadi mu terrasse jihupila jilu ate dimo mwishika muika hutula to wenda wakula ukosa nsambu Diba adi mulume udi. Bidi diba didi ukamona bia bimpa hambelu papa. Kene ni Saint Bia Esprit. bimpa ki bia bisisi. Bia bimpa mbia umona bifukibua bimpa wamba ne nono wa apprecier. Hein umona bimpa umona bimpa umvua ne to aha umvua mubidi wenda wenza muenza bu ne telephone muteka mode vibreur. C'est tout à fait normal bua ne akuluka mupeshawu. Mais ndi ngambila baluma bonsu ne katshikadi raison to il faut Bilondeshila 1 Pierre chapitre 3 verset 7, frère bien-aimé Pierre udi wamba ne, Maris, que chacun de vous montre de la sagesse dans vos rapports avec vos femmes comme avec un sexe plus faible. Mu tshiluba, mu. Baluma, lejayi lungenyi ne meji mu dihetangana dienu ne bakaji benu, ne bikala bamanya ne, bakaji aba mbena mubidi butekete. Diba adi anji kuata mudimu mon frère, ha mukaji eba bua kumuleja ne, mona, ntu musue bua kukumona nunku, ntu musue bua wikala nunku, ntu musue bua wikala nunku, ntu musue bua wikala nunku, bua ne, Meji a Nzambi ne Diyi dia Nzambi dimona mushindu wa kukumbana. Kadi muambi lelu, tshiena-bualu tshietu tshia lelu tshidi tshia ne, muambi udi bua kunua ku tumalanyi. Muambi udi bua kala henda usangila tshisumbu tshia ndundu anyi? Barcelone, Real, Chelsea, Vita Club, Vita Club, Tupuisa Mazembe, Sanga Balende, Sanga Balende, Tshinkunku, Tshipepela, Saint Luc, Dragon, Mwambi umanye umanye Renaissance, Mwambi umanye bisumbu bionso. Lupopo, Asbantu. Qui question web? Merci beaucoup bua question. Point de vue undi ndi mumanye bambi ba bungi kabakala d'accord to mais je sais que badi balongolole mua tshienda ne ba comprendre bini ngamba verite parce que c'est la verite. Tshintu Ka tshitudi super. si ndi ngandamuna. Tshintu tshitu tubenga tshintu tshia kumpala il faut kumanya meyi adi mafunda ku 1 Jean chapitre 3 verset 4. 1 Jean chapitre 3 verset muinayi badi bamba kuntu aku deja ne, Celui qui peche transgresse la loi et le peche c'est la transgression de la loi. Mpekatu, tshintu tshidi tshibikidibue ne mpekatu akadi ku mukenji muela, mpindieu wewe mulue kuenza tshintu tshia tshituakana ku mukenji au. Nanku diba didi kakuyi mukenji muela tshintu kampanda, kakuena mushindu udi muntu mua kutshibikila ne ntshibi anyi mpekatu to. Mmukenji kayi udi muela bua ne pasteur kena mua kutangila match, pasteur kena mua kumvua ne mu meme emu Ndi nsanka ne Real, mu meme ndi nsanka ne Barcelone, mu meme ndi nsanka ne Manchester, mu meme ndi nsanka ne Bayern, mu meme ndi nsanka ne Tout Puissant Mazembe, mu meme ndi nsanka ne Sanga Balene. Mukenji kayi udi muele ukandika tshintu atshi? Kawena kutu. Utu uya mu stade? Meme ndi nya mu stade. Pasteur uya mu stade? Kakuena peche to. Ndi ngamba ne 1 Jean chapitre 3 verset 4 udi wamba ne le peche c'est la transgression de la loi. Udi umona bakuabu badi babenga mua kuya mu stade mais diba didi match anayika ku TV musomba et puis sauter. Je connais des pasteurs uh -huh. badi bafua bapike ma crise ku dilonda dia match kabayi bayi mu stade uh -huh. mais basomba ku TV. Je connais un pasteur utu mufua diba dia match ya Senegal France mu coupe du monde diba didi anu Senegal wela ndundu pasteur awa juku bua kusote mu disota il a piqué crise mufua bamujika tini lelo. C'est pour dire que didia mu stade ki mpekatu to meme ntunya mu stade. Ah. Mu Mbuji-Mayi ndi nye mu stade bantu bonso mbamanye. Simanye udi manye manye mu stade batu ba jouer batu equipe idi yenza manga simanye bintu abi. Equipe idi yenza manga mais munda muanyi mudi Saint Esprit. Et puis c'est ça aussi le problème. Bintu abi bitu biamvute bantu bikola. Bidi biamvute bantu badi kabayi bamanya Kilisto badi kabayi bena Kilisto to. Muntu yonso udi ubikidibua ne muena Kilisto muntu au udi ne Saint Esprit. Yezu muamba ku Jean chapitre Jean chapitre 16 à partir wa verset 7 wamba ne il vous est avantageux que je m'en aille mbimpa benu bua meme anyi bualu tshiyi muye to musambi nyuma muimpe kakula to meme muya ndi ndutumina nende lelu eu musambi nyuma muimpe akamula nyuma muimpe ku mukanda wa Daniel chapitre 6 à partir wa verset 2 ne verset 3 mbamubikila ne esprit supérieur nyuma wa kulu Nyuma wa kulua mpa rapport wa tshinyi? Mpa rapport wa tunyuma nyuma tukuabu tua manga, tua majimbu, tua masenda, tua ebi ne tua bi tua bi. C'est ainsi que matuku onso a mudimu unyi meme nkuata, ngua boba kututa mbasu. Meme ndi ngeya te c'est un demon, mbasu a c'est un demon, nteta c'est un demon, nkayi c'est un demon. A partir wa esprit superieur udi munda muanyi, ndi ngihata bintu bionso parce que ku Marc 16 verset 15 ne verset 17, Yezu udi wamba ne, Allez precher la bonne nouvelle à toute la creation. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ils chasseront les démons en mon nom et, et, et euh, s'ils boivent quelques breuvages mortels, cela ne leur fera rien. C'est que ndini bukokesha tunyuma nyuma tons toi makoi mubuni bwatu. Ndinyo mu stade badi bahakamanga bahakamanga mais meme nyuma na mwabao ni esprit supérieur bwa ku contrôler tumanga manga twa butonsu tumajimbu twa butonsu ni majimbu abatoka ni majimbu abafika. Wewe tumona asi bantu anyi sanga balene. Donc tumvua mu meme emu parce que ndi sincère tumvua mu meme emu ne malu atu ansanga balende atu atuamba kumbuela meme. Voilà, prophète Jacques Chani mu Etats-Unis, pasteur Silas, bambi ba bungi ba batulonda, tuasakidila tuasakidila bua dinanga dienu kanutshioki ne dituambuluisha to basua kutubikila plus 243 85 180 47 40 Nanku tu tuakula bua bitu tuetu tumona mu Mbuji-Mayi muetu mu Kasaï emu, tuetu bamona muambi muluate bimpe, mumue ne muambi kena bia nyuma to, bikengela muambi aluata nkotshi ya mitubuka, nsabata misendama, bia bizakuzaku, ki tuetu kama udi ne tshia Nzambi. Wewe mulue ne tunkotshi tua mutayi, L, M, C, katuena tukuitaba to mu Kasaï emu bua ne udi ne tshia Nzambi to. Ki mutu tuetu tumona etu malu. Muambi wambi ne, Utu munanga kunsanga balende? Antu kumvua malu ansanga balende bikala mbue. Ah, matuku adi hanshi, udi mona bi. Non non, ku soutenir equipe ke bena hadi equipe kulu to, ku soutenir equipe, padi equipe hanshi anuenza tu, bua equipe abanda kulu. Alors, Udi kumana kulomba offrande bua equipe weba? Non non, ki nkulomba offrande, offrande akadi bantu bafila offrande. Bua ku supporter equipe, non, kuambuluisha equipe bua ni. Nji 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 nku préciser là-dessus parce que c'est quelque chose que j'ai fait. Ah, ba fanatique, ba supporter bonso ensemble na mbamani bimpa. Mbamanya apport ya apôtre Alexis Penny vis-à-vis Sanga Balende. Joueur yonso ya equipe mimanya, ba coach, coach Ndonda Mopao mbamanya, ba secrétaire Innocent Chitende bonso mbamanya apport ya apôtre Alexis Beni. Kini nji ndomba offrande mu église ndete. Toela yo offrande bakwesha Sanga Balende to. Meme si ndi ndi mpeta anyi makuta kanyi kakese kanji naku aku, je contribue à l'équipe. Équipe mushala mwa kayi président to. Ah, kudi à un certain moment kayi président to. Alors c'est moi vuye ku local sumbisha mifuku ya makala matala nya nkashila ba joueur nkashila équipe joueur ilo kumbelu eh, kudi bana Ubambila badi Nzambi basama. anu bene. Bana badi basama kanyi kakese kanyi mpetaku kanyi naku aku mwana mushindu wa ku contribuer ainsi de suite. Comme ça kudi bantu bonso ba joueur ni badi kabayi ba joueur. Mwambi utu munanga mala kayi super anyi eshi whisky mala kayi atebe munanga wo D'abord lukonku d'abord ndwa kwebeje ne eske mwambi udi mokuna mala anyi kena mokuna mala. Mwene Kristo udi mokuna mala anyi kena mokuna mala. Parce que maisha adi matwa mpokomo. Mwetu emu. Surtout mwetu emu. Mutu twakule chilube. Mais Nzambi atumbishiba parce que kubuyishi ni mudi mutu bakwata munda musoko emu. Babuni bakadi bamane Alexis udi ne raison. Wachini. Alexis udi ne raison. Wachini. Parce que ba pasteur ba bungi mumbujima yemu bakaba normal. Chana musuku teleme na buto. To. Presque sur 100% wa ba pasteur boso badi mumbujima yemu. Avec ma main sur le cœur, badi ba normal et puis ngimanye meya bien surtout ba normal. Et puis kaku mushindu di muntu mwaku Ah ah, chagwe tshijini manyi tata. Bwachinyi. Bwachinyi. Bwalunga kabaleja ni hatukala tudi bene Kristo tuenza malu a Yesu Kristo. Hatukala tudi bene Kristo tubenga bidi Yesu mubenga tuitaba bidi Yesu muitaba. Mukanda muitaba mala. Mukanda ki mukandika dino dia mala to. Aucun passage. Nous mona bantu lele badi banyemena tunyemena ku, ku Proverbe chapitre 31. Proverbe chapitre 31 bafu bambilangani. Roi Lemuel. Kimba tuambele to to. Tunyemela ku di Esaïe. Esaïe chapitre 5 depuis le verset 22. Kude hadu yeko Esaïe wete bambani maudit soit celui qui s'élève, qui a de la bravoure de se lever de bon matin. Et de mêler des vins et de boire des liqueurs fortes. Mula ukal ukwata muntu du juka mujimba. Bashe kuno mala ainsi de suite. Chidi bafunda ko Esaïe. Kadi mbi lukongo hawo mufunda ndwani. Muntu ye muno mala mu 12 heures. Muntu ye muno mala mu 13 heures. Mula wadi mukwatana. Bintu yonso abi c'est par rapport wa dihanga kuyisha, dihanga kuyila. Mu Yesu Kristo chintu cha kumpala, ncho chechi. Matthieu chapitre 15 depuis le verset 11 tini verset 19. Yesu ngaenda muja kuleja ndo ambani chonso chichibwela mukana mu muntu kachena chimanye mu kukoisha muntu tu. Me chidi chatuka mukana mu muntu kichidi chimanye mu kukoisha muntu bwalwa chichatuka mukana mu muntu chichifumu mundu mu moyo wenda. Ubanshi kutela bintu bibi hatuka munda mu muntu bidi bikoisha muntu. Utela masanji kushiminyana kwa malu bintu bishilishilana bidi bikoisha muntu kadi chonso chichibwela mukana mu muntu kachena chimanye mu kukoisha kukoisha muntu tu. Bidi bubwela mukana mu muntu mbinga. Sucré urubwela mukana mu muntu. Vin urubwela mukana mu muntu. Kode whisky urubwela mukana mu muntu. Bière mu forme ya bibionso ni super Nkabu. Ni kabum. Nkashamwa udi super udi babikila ni nkashamwa za mion mion. Bibi bwela mukana mu muntu. Mwami mwenye mena wonse. Kimbi manye sinkwetu. Pero sababu mweza hambele honso ha, tubu mutu hambele honso ainsi de suite. Alors, kakwene chintu chini mwe kukoisha muntu. D'ailleurs, ndinge informé balondi bonso, bali balonda émission yo, bwani muntu wa kumpala mu bwene Kristo, muntu wa kumpala wa kuno mal. Yesu yenga yenda. Mbishina. Ni chishima cha kumpala chitu Yesu henda mweza muvi wenda. Ubaisha ndo kwenze bishima. Mal. Bwachini. Ku Luc chapitre wa kumpala mvensa wa jikumi na mwisatu, tini mvensa Mvinyo mala. Mvinyo mushila mala parce que bibi nuika. Mais mvinyo kodi bako badi ba amani kodi mvinyo udika ina alcool mukwabo dina alcool ainsi de suite. Kadi que ça soit mvinyo, que ça soit mala makol. Yesu Kristo mubini. Mubien zakabidi. Ndi fila preuve. Luc chapitre 1er. Luc chapitre kumpala verset wa dikumi na mwisatu, tini verset wa dikumi na mwitano. Yesu di wa okola bwalo bwa Jean Baptiste ambani, chinu bakatangela nchini. Bwa jinanga ja RDC ko mwa munga lata. Tshiakutshioka bua kudisambidila nansha. Ki meme udi wakula to, ng'Evangeliste Christian Koul Ngalula muatula musambu muhiamuhia udi ne dina ne, Yaka Nzambi, Yaka Nzambi. Kanutshioku bua kusambila ditunga dietu nansha. Alors bua kulonda musambu eu nunku, abonnez-vous mu chaîne wenda YouTube Evangeliste Christian Koul Ngalula. Ni udi wakula français, ni udi wakula tshiluba, ni udi wakula tshitetela, ni udi wakula tshi nenu miakulu yonso. Abonnez-vous dès maintenant bua ne katutshioku bua kusambilila bua ditunga dietu ya RDC Congo. Ah, mu RDC kuyi kua tshianana to, mu RDC. Tozali na posa ya kimia na yo kati na mokili. Soki yo te Yesu, nani mosusu Nkolo? Soki yo te Yesu, nani mosusu? Tobeleli yo Tata. Kita Nkolo, kita Nkolo, kita Nkolo, salela biso ngolu na yo, pesa biso kimia na yo Nzambe. Merci Seigneur. Yaka Nzambe. D'abord kumpala kua Yesu kuakulayi, d'abord ange Gabriel udi wambila Zacharie ne, Mukajeba Elisabeth udi ntshia bakulela muana. Muana anu muinyika ne Jean. Muana anu enda kumpala kua Nzambi ne kumpala kua bantu ne bukole bua Eli ne nyuma wa Eli. Kakunua mala makole, nansha kakunua mvinyo, bualu nikale muujibue tente ne nyuma muimpe kubanjila ku difu dia mamuende. Il sera rempli du Saint-Esprit dès le sein de sa mère. Il ne boira ni vin ni liqueur enivrante. Yezu Kristo udi ulua. Ku Matthieu chapitre 11 verset 16 ne verset 19, Yezu udi wamba ne, A qui comparerai-je cette generation? Elle est semblable à des hommes assis dans des places publiques qui disent aux autres, nous vous avons chanté des complaintes, vous n'avez pas pleuré, nous vous avons sonné la, la, trompe, la, la flûte, vous ne vous êtes pas lamenté. Pourquoi Jean-Baptiste est venu ne mangeant ni ne buvant. Ils ont dit qu'il a un démon. Mais moi, le Fils de l'homme, je suis venu mangeant et buvant. Vous avez dit que je suis un mangeur, un buveur, un ami des, des gens de mauvaise vie. Yone mubatiza anyi Yesu Kristo dwamba. Yone mubatiza mula mwabe kayu jato, kayu noto. Chivu yone mubatiza kayu nonchi, kavuno mvinyo, kavuno mala makoloto. Bilondeshile Luc chapitre 1er verset 13 dini verset 15. Bini Yesu Kristo dwamba ni mwana wa muntu mulo yeye. Mwikala uja, mwikala unu. Una chini, bivu Jean Baptiste kayu noto. Vinho ne mala makole. C'est ainsi que dibidi difuka bien Paul mu comprendre tout du fundila ba ba Romains ku Romains chapitre 14 verset 17 udi wamba ne le royaume de Dieu ce n'est pas le manger et le boire. Bukalenge bua Nzambi ki malu a biakudia ne biakunua to. C'est la justice, la paix et la joie par le Saint-Esprit. Nanku bantu ba bungi ne bayishi ba bungi mbangata malu a biakudia ne biakunua babueja Mu malu a Nzambi lelu eu, or abi mbintu bivua bienzeka kala mu mikenji ya Moyize, muvua bakandika bantu bintu bia kudia bu ne bintu bia kunua bobu bakandika ne kudia etshi, kunua etshi, kudi tshidi mua kudia ngetshi, tshidi mua kunua ntshiatshi. Alors par rapport wa Yezu Kristo, kunua kua mala ni sucre ni vin, vin sans ou avec alcool, ni whisky, il ya pas de peche en ça. Ah, il ya pas de peche. Kakuena mpekatu to. Tshidi tshilua mpekatu ntshinyi? Ntshidi bafunda ku Efeso chapitre muitanu verse wa dikumi ne muanda mukulu, Ephésiens chapitre 5 verset 18, udi ubamba ne, Ne vous enivrez pas, car c'est la debauche, soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Kanukuatshiki mvinyo to, kanukuatshiki ne mala to, bualu dikuatshika ndienza dia tshiopeta. Ah, dienza dia, dienza dia masandi. Dienza dia mpekatu. Dia mpekatu. Bualu mu tshiopeta mudi masandi, mu tshiopeta mudi lukutukutu, mu tshiopeta Seke tshiopeta ntshiapakanyi. Kadi bobo bambi bina badi wamba batu banua mala tshiba kayi bualu matuku onso tudi amu disambila dia mu tshinda tii ne tshilolo. Ba bungi nkamu babela matuku onso anyi mbabela ndi mfuma kudi bela bakuabu badi ne tshilele tshia uri muheta makrushi bakadi ne bana badi batuma badi baya wewe mumanye ne nkrushi wa mayi matalala bamutekela muaba ne dikohu dia dinene adi witshikija muomu Udi unua ndambu ndambu, wewe umona ne, to muambi musua muomu abu muikisha, mais muambi munkatshi mua diyenzakaji bintu. Alors, ah non, bana betu. To to to. Eh, udi ambila umue? Ah, pinye udi udienzakaja bintu nanku, pinye uli umbuka koku aku luimana kumpala kua bantu, mu mu pression amu, oh. Bashi kuenzakajana bintu muaba wa kula mu tshikandi ainsi de suite, pression. Pinye udi ubambila bobu ne Mwana wa Nzambi kena mua kunua mala to, Mwana wa Nzambi kena mua kunua mala to, ainsi de suite. Bon papa, udi kuamba ne bimpe biudi umvua, muenyi udi umvua, sentiment yudi umvua ayi, udi umvuila anu wewe nkayebe. Dites la verite. Wewe tunua. Frère bien-aimé Paul udi wamba ku 1 Corinthiens chapitre 11 verset premier, wani, soyez mes imitateurs comme je suis imitateur de Christ. Meme ndi mumanye ni tout ce que Dieu a cree est bon. Ah bon? Pourvu qu'on le prenne avec action de grace. Bintu bionso bidi Nzambi muangata, mufuka mbimpa, pourvu que on, on le prenne avec action de grace. Muambidi bua kumona film ya porno bualu adi unua mala c'est pas un peche, film aussi c'est pas un peche, film pornographique. Frère bien-aimé Paul udi wakula ku 1 Corinthiens chapitre 6 verset 12 wamba ne tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis mais tout n'edifie pas. Ndi ne permission ku bintu bionso abi. Kadi bionso kabiena utile to. Ndi ne permission ku bintu bionso abi. Bionso kabiena bi edifier muntu to. Muambi bua kututa mukajenda. D'abord, Ephésiens chapitre 5 depuis le verset 23 ti ku verset 30, ye, Paul udi wamba ne, Marie, que chacun de vous aime sa femme comme Christ a aimé l'Eglise et s'est livré pour elle en la sanctifiant par l'eau de la parole. Afin de faire paraître cette église devant lui, sainte, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais glorieuse. C'est-à-dire, mulu mudi ntsha bakwashi kuyila ne Yezu tumunanga mukajende église bishi. Munike mwa kututa mukajenda to. C'est un péché. D'abord, king adversaire weba to. Nzambi kuchifukilu muenze bwani, je lui ferai une aide semblable. King adversaire weba to. Uri mututu nangu ti ujikije kututa. Anu wewe uri mujikije kututa. Ubanshi kufuekesha luta, eh, butuku buile ubanshi kufuekesha luta, wendu semena kudi. Udi yeka beli mwabuvu mututa mango mwa wenye shubiye. Bushuwa eh. Non, c'est pas c'est pas normal. Ah. C'est pas normal. Ah. Kadi tumona bakaji ba bambi boko ba tu mahota bunyi bikole. Mahotela baba yabo. Moni umfo mwambi amba mvula bunzambi bwanyi yeze bishi. To bunzambi kaba tubuvula to. Problème ngwa kukala ni sagesse. We mumanya anu kaba keba en tant qu'homme mukaji mumanya kaba kenda c'est tout parce que c'est c'est vraiment kabi bikumbana to bo uheta muambi wa kula langage wani ndi nkohola kaza ka ka wabe. D'ailleurs les femmes aiment les hommes qui parlent qui leur parlent très bien. Mukaji yonso ni mukole ni muteketa utumunanga muntu mulumo udi mua kuisha bimpe. Udi bua tshinyi Eve uvua mufika mu tshitupa tshia kudia tshimuma tshia ku tshia tshivua tshikandika? Muyiki wa nyoka. Muntu mukaji utu musue miyiki. Nanku wewe udi muakale wewe anu bualu udi pasteur, tshidi mumanye tshidi anu Bible, malu misangu yonso Bible, mukaji muikale nende dijinga ne muyiki, mujinga bua umulenga koku, eh, umusalakaja, ah, umusalakaja mbidi, wewe udi wewe anu Bible, le Saint-Esprit, ou la parole de Dieu. Papa, la femme a été créée à cause de l'homme. Nanku bua meme tungambila ba sœur bonso mona anu frère muvudiji diba didi kadiyi dia kuteka bia bia bible to muye muvudiji bible dikangila bible awu mukuata mu mutelu bualu wewe udi ne autorite ha mubidi awu bilondeshile meyi a bible Paul wamba ne l'homme n'a pas autorite sur son propre corps mais c'est la femme et la femme n'a pas autorite bua tshinyi bantu balume surtout betu ba mu tshiluba bana betu ba mu tshiluba babuni ki meme miyiki to Et puis ni mafo ni bana badi balela babalela bana mu desordre udi anu hadi umvu mubidi wende usalaka nahu Ah. kakuena muyiki tu Ah. we fite wenza yende muenzedi ya muti puku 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 bienze bu katshi bienze bu mvita Ah. kakuyi tendresse kakuyi kakuyi bitonsi bi bienze koku umvu koku bimpa ni umvu ni to Yesu Kristo ni muabi Mpindieu tuambilaku mukaji wa muambi ikala bishi ikala ne ngikadilu wa bishi bualu Non, non. tutumona mu Mukaji- mbuji mayi emu tu mu Kasayi emu bakaji ba bambi badi bakala batandangana ne bayenda mu nzubu mais adi bala mu disambila udi uleja tshinji atshi kudi muambi uhita ku kumpala eku ulombela ku ba mamu nzambi mamu mukanga anu mpala bakaji ba bambi bikale bishi wewe udi muambi. Meme ndi muambi et puis muyishi wa bambi bakuabu. Ah, muyishi wa bambi bakuabu. Ndi muambi muyishi wa bambi bakuabu, mulela bambi bakuabu et puis muyishi wa bantu bonso. Mukaji d'une manière générale udi ne tshia bua ku refleter caractère ya buena idi Frère bien-aimé Paul muakula ne Timothée, 1 Timothée chapitre 2 depuis le verset troisième mulua kuakula kabidi ne Tite kabidi idi ya selon lequel udi wamba ne selon lequel udi wamba ne que les femmes aient l'extérieur qui convient à la sainteté afin d'apprendre aux jeunes femmes, aux jeunes mariées, comment aimer leur mari, à comment être retenue, chaste. Mukaji mbimpe ikale ne retenue, kudikanda. Ce n'est pas dire que bualu tudi ne Saint-Esprit, bualu tudi banangangana, tumatanduka tuena mua kumueneka. Problème kayena mua kumueneka to. Adi problème imueneka, comment gérer ce problème-là? C'est ainsi que udi umona mu critère ya bakaji badi benza profession wa kukuatshila Nzambi mudimu, badi batela muaku eu retenue, dikanda. Ki mukaji udi nutanda, nuakula nenda mu nzubu, binudi bakula mu nzubu abu hadiwu hatuka hambelu, Umona bantu bonso ba remarquer ne muaba eu du problème, ça ce sont des péchés. Papa mbatana na mama. Ce sont des péchés qu'il ne faut pas tolérer. Et puis nginsister kabidi. Wambi ni mu église babikila kudi mama pasteur ne alombela ba mama. À l'occasion de quoi? Parce que mu église bilondeshila ordre Nzambi muteka, muteka un ministère ya parole. Ephésiens chapitre 4. 2 mudi ma don du Saint-Esprit. 1 Corinthiens chapitre 12 depuis le verset 4 au verset 11. 3 ma grâce diverse. Bilondeshila Jacques chapitre 1 verset 16. Alors, mamu yeke ne jija. To mamu sudi ni jija bwene jinga fili mwa beyoku me ya di ah, Fabien Paul wa Qui me ya di nao. Instruire les jeunes mariés comment aimer leur mari. Balu muluma kudi kalasa kajima kabayisha muntu mukaji udi sukubwela mujibaka mushindu tubananga muluma. Nangu mudimu wa unwa bakaji bakadi benzi buni bakadi bantu bukulumpa mu église bakwata mudimu wa ba jeune marié. Tala munu mutu. Sidi ba la mukaji wa mwambi ubeli. To kimama ni ipso facto ikala ni mukaji wa mwambi. Mukaji wa mwambi udi mwakala mwana muteketa kudi ba mama babuni mudisambilamu. Ibigela twangata mwana muteketa mbalu mukaji wa mwambi tumuteka kumpala abanshi kwa kuila ba mama bakole. Non non. Frère bien pour moi que les femmes âgées aient l'extérieur qui convient à la sainteté, qu'elles ne soient ni médisantes, kabi kadiba, ba bijambi tabuntu, mais qu'elles soient retenues dans le but de donner des bonnes instructions aux jeunes mariés afin qu'elles apprennent à être retenues chastes et à comment aimer leur mari. Moi, tu mumbu jima tu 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 mona buni. Nous nous bambi nous tu banzambi betu. Ah, c'est moi tout monde. To. Mais seulement bantu bonso sangana mamu kwenda kumbelu katwela bayenda moito. Kajaji mwambi mwambi lo kumbelu papa wetu utwatini D'abord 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 lega la ngajinga système oba. Akadi an mamu kumbelu kwenda kayela bayenda moito. Mais balala chambre balala haba bula alubu. Lumvone au muntu mkaja muntu ndadu enza normal. Majiko parce que habula alwa. Utulala honi bilamba ngutun bilamba. Hatu mko hole bilamba. Chituye udi kuyela moya wenza hawe wanchi. Ufimangu dianze bien swabi na chemersi. Ah, kuyulo mwele ni moito. Mungu ni mtu ebaudi normal. Udiambira moyi. Mtu kwa normal, kama nenze bimba. Oui, parce que tukuna to tamani. Alors, ulumbuko kwa ulumbuko kwa kwako. Ulumbuko kwa kwako. Wabwena uji mkulejini udi hebo muntu. Udi mwenza bwani nyanji yonsu dijuka mubili mweba uitalaje. Chiluji chonsu dijuka munda mweba uchitalaje. Kuyumwela moito, kuyumunemeka to. E udi mutanchi mula. Mwikala bijiba kwenza ubienzela muntu achanana kudi ukela moyo. Umuvona udi normal. Kudi ukatwile binu. C'est ainsi, c'est ainsi, c'est ainsi que j'ai même ordonné au pasteur à partir wa connaissance wa vérité, dibidika dulombele muntu zambi kimi mputusha muntu bino hashta. Nchifunda hini. Chanbo wako tusha muntu kulombela muntu, il faut mwana nyanshi twakubini mwana muntu lwa utobino hashi. C'est écrit, c'est écrit nulle part. C'est ainsi que misango yonso tu bakwa tene mudimu mu église wa Yesu Kristo nous mon dibidi même ensemble bantu bantu mbima nanu ku. Hikala muntu nchaba ko kubinu tutuinenda bonso kubinu. Bolu frère bien Paul Mwambani tout genou fléchira devant le Seigneur. Et toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. C'est que chinu ni chani ni cha udu udu laba meme kumusambidila. Chonsi nchaba ko to hanshi kumpala kwa mkalengo. Ki kumpala kwa meme to? Udu tu chinu kumpala kwa en tant que qui? Même je ne suis qu'un simple serviteur. Du frère bien-aimé Paul, au 2 Corinthiens chapitre 5, depuis le verset 19, nous faisons les fonctions d'ambassadeur pour Christ. Et nous vous exhortons à être réconciliés avec Dieu. Ainsi de suite, comme si Dieu exhortait pardon. Qui est le tout quoi? D'ailleurs, peut-être Qui nous semble Oui, passer ku du semble. Oui, du semble. Oui, mais cool. Ou du semble tout du semble mutu yebin. Comme nous voyons du sens dessus dessous. Au contraire, vous ne savez pas bino. Alors, bientôt bini ngamba ni bakaji ba di modèle ao, ba di repentir kala ba londa ba tu londa jibeji mu moi bon sur moi kala ba di retrouver à Boulobaha, en Europe, en Océanie, en Asie, ici en Afrique, moi Amérique, partout du ba di repentir, cela est du diable, c'est démoniaque. Femmes, soyez soumises à votre mari. Et d'ailleurs, Nzambi ku Genèse chapitre 2, chapitre 3, tous les désirs de la femme se porteront vers son mari. Tous les désirs. Ouais, ou comme moi, mukaji nashi ministre, mukaji nashi député, nashi chef d'une entreprise, nashi muka la femme d'affaires. Nansha ku tototo nansha ku ndandanda, nakeba muntu wa umu umusalakaja koku. Makuta kayi ntshidi amuambila to. Bu ministre kabuyi ntshidi bumuambila to. Bu president abu kabuyi kabuyi ntshidi nakeba muntu wa umusalakaja. Nanku muntu wa kusalakaja awu manya mushindu wa kumu respecter, manya mushindu wa kumunemeka et puis Nzambi mu diulu nekala tshia kusanka ne tshiotshi atshi. Pasteur tu peche enda. Oui, pasteur Singime. Ah bon? Pasteur Singime. We mona ba pasteur ba meme tshiena makweza mpekato to pesa tshiena tshiena mpekato kacha tshitu mwanji kumona mubili wa muntu mukaji to. Numona mbalo kuheta complication. Ah? Oui, numona mbalo ndi nkupesha kudi exemple. Ku Actes des Apôtres chapitre 23 depuis le premier verset ti verset 3 frère bien-aimé Paul mwemana ngoba mulumbuluishi mulumbuluishi. Udi utangila souverain sacrificateur mulumbuluishi umuhenda. Mireille Blanche, tu es là assis pour me juger selon la loi, mais tu violes même la loi là, en ordonnant qu'on puisse me gifler. Batu vakulosela bamwambile ni c'est un souverain sacrificateur. Muntu wa mwakuidi mune, uri munkatshi mua dihenda, mwakuidi mutambe bunene. Paul udi udi repentir sur place. Ah, tshivua mumanye ne mwakuidi mutambe bunene to. C'est que muenza peche, Paul muenza peche. Petelo mupostolo udi muende ne Yezu, mudie ne Yezu, wabona udi Yezu wamba ne Petelo uh, ha dibue edi, dibue adi ki m'Petelo to, mais ha dibuli budivu Petelo muhete, ndi ngasa pupu ekelezia wanyi. Petelo awu mufika ku Antioche, ku, ku Galates chapitre 2 verset 11, mufika ku Antioche, bu muvi muena Yuda, kavudi ne bantu ba bisamba bende to. Kadi adi ufika ku Antioche, wabanji kudia ne bantu bonso tshianana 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 tshianana. Mpindieu bantu bakuabu bafuma ku Jerusalem ba mu entourage wa Jacques, Jacques awu muanabu ne Yezu mubidi emu, adi bafika ku Antioche, ubamonamu ne mbafuma ku Jerusalem, wenza hypocrisie. Paul muimane mutangile mumumone wenza tshintu atshi. Paul wamutandishi sur place, wamba ne, Wewe udi muena Yuda udi usaka bantu bua ne ba-judaiser, wenza bintu bidi kabiyi bikumbana to. Wakoki ne Banaba mu hypocrisie weba amu. C'est à dire que ni mupostolo, ni pasteur, ni ni archibishop mudi mianzu lelu malu a Nzambi mavuijibua ne mianzu, udi ukumbana kuenza mpekatu. Bualu Jacques muamba ku Jacques chapitre 3 premier verset ne verset 3 amba ne nous bronchons tous de plusieurs manières. Kadi kena ushala hadi ubroncha, kena ushala mulala hanshi awu ne ei bana betu nyimukuluka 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 nyimukuluka. Non non udi ntshia bua relever. Je connais un pasteur batu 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 communiquer problème awu pasteur mukuluka ne mukaji. Mukuluka ne mukaji bishi? Mukuluka ne mukaji mulala ne mukaji. Mukaji uvuka mukaji enda kumbela. Ça je ne sais pas. Mukuluka ne mukaji. Mpindieu akadi balumbuluisha pasteur, pasteur wa reconnaitre Nento bana betu mfilayi luse, ndi muenza mpekatu, mais nuenu nkayenu nudi bamona anu mukaji awu, nunumpesha raison bua ne mvua mukuluka ne raison. Ah? Muambi wamba nanku? Si muambi wamba nanku, nuenu nkayenu utonda mais wamba ni mais nuenu nkayenu bamona anu mukaji awu, nunumpesha raison ni ndi mukuluka bua tshinyi? C'est-à-dire que ye muine muambi uvua wamba tshiotshi atshi, mbambi ba buena batu bananga kuakula bualu bua tshijila, sanctification, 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 sanctification. Nyoka wambila bantu ne, nuenu bamona mukaji mundi mukuluka nende awu. Alors c'est pour dire que mu tshitala malu a Nzambi il faut kuyisha verite mushindu udi Yezu Kristo ne Saint Esprit babi permettre bua biyishibue. Ndi mu Mbuji-Mayi mudi mafia anyi bamamba bulelela anyi babashima bambi batu. La plupart munemu badi bamba malu a mafi. Udi temoin parce que udi journaliste et puis udi grand ingénieur wetu munemu midimu ya bungi intu ngorganize munemu tutu tu organise neba udi mumanye bungi bua mudimu utudi bakuata vis-à-vis ne ba pasteur ba munemu bua kubaleja ni ebi binunuyisha kabiena bifuanangana ne malu a Nzambi to. Dieu soit beni lelu eu ba bungi badi batuesha raison mais ki mbaji kutuesha anu raison totalement to parce que kudi bintu kuabu bidi bafika mu tshitupa tshia kutuambila ne ebi bintu bishala anu mu tuetu bambi. Kabianji kufika kudi bana ba Nzambi to. Ce qui est un grand danger. Ah bon? Ah, parce que bana ba Nzambi moko malu abunyi adienzeka balama bikola. Badi ba ba gérer bikole. Bani non, a malu abakuidi, a malu abambi. Or c'est un grand danger. Urumva par exemple bamba mwa be bwalu bwa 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 kuno kwa malufu. Mushindu musombe ba disciple bonso. Église udi ku Afrique du Sud. Ndi na assemblée ku Afrique du Sud. Mu Nazareth mu Middelburg. Tudi na assemblée ku Lubumbashi, croisement route Kasapa du Carmel. Tudi na assemblée église ku Kinshasa sur l'avenue de l'université numéro A25. Église udi munemu ku misoko ni makontre mikuabu assemblée idi ya bungi. C'est que Bansantu ba disciple ba Yezu Kristo bayishibue kudi Alexis Beni badi ba bungi. Meme muangata par exemple biere muteka muaba eu, ba frere bobu balue, udi umona kabayi scandalise to. Parce que bakabayishibue ne kunua kua mala ki mpekatu to. Kadi ba pasteur ba bungi badi banua mala mais badi baanua mu musokoko. Ne bu mudi banua mu musokoko badi banua bibi parce que hakadi unua mala mu musokoko, nuenza bua ne hadi mu musokoko wanuina momu ikadila munda. Mpindiau adi alua kuku compliquer. Udi lukueta tini masama ma cirrhose des fois bintu bihita bungi. Alors c'est ainsi que mudimu wonso au tudi bakuata kudi ba pasteur et puis tudi munkatshi mua diukuata. Nzambi Tatu wa Mukelenge wetu Yesu Kristo ne Tatu wetu kabidi udi utukuatshisha ne tumutendekana bua ne atukuatshishe kabidi bua tufika natu ne kunshikidilu. Eyo mina matu muambi tuela pasteur Prosper ku Belgique moyi, pasteur Gaby Irlande, pasteur Sergio Ntumba mu Etats-Unis, Nansha pasteur Nicolas, pasteur Jean Paul Baya, pasteur Andre mu Afrique du Sud, pasteur Fabien mu Canada, nansha pasteur John Kapeta tukuele ba moyi ku Tanzanie, pasteur Ado Chamala, pasteur Patrice Kabuja, nansha pasteur Innocent Jonas. Pasteur Daniel Kabuya, Pasteur Jeannot mwa Angleterre, Pasteur bambi bahita bunywa batulonda, bambi bahita, bambi bahita, nudi ba bunywa batulonda mu bulaba bujima, tusanka nenu. Bua dinanga dia RDC, Kongo wa mungalata tshiakutshioka bua kudisambidila nansha. Ki meme udi wakula to, ng'evangeliste Christian Cool Ngalula muatula musambu muhiamuhi udi ne dina ne, Yaka Nzambi, Yaka Nzambi. Kanutshioku bua kusambila ditunga dietu nansha. Alors bua kulonda musambu eu nunku, abonnez-vous mu chaîne wenda YouTube Evangeliste Christian Cool Ngalula. Nudi wakula français, nudi wakula tshiluba, nudi wakula tshitetela, nudi wakula tshi nenu miakulu yonso. Abonnez-vous dès maintenant bua ne katutshioku bua kusambilila bua ditunga dietu ya RDC Congo. Ah, mu RDC kuyi kua tshianana to, mu RDC. Tozali na posa ya kimia na yo na kati ya mokili. Soki yo te Yesu, nani mosusu Nkolo? Soki yo te Yesu, nani mosusu? Tobeleli yo Tata. Kita Nkolo, kita Nkolo, kita Nkolo, salela biso ngolu na yo, pesa biso kimia na yo Nzambe. Merci Seigneur. Mbimpe nuikala numvua malu adi muetu, bua nanu nulua numanye mbinga bibitakanu. Bua udi bua kulua mu Mbuji Mayi ulua ne mayisha a kala to. Mu Mbuji Mayi manya bana betu, bana betu mutu bobu bumvua abu malu. Nanku kuetu kunueku tudi ne bitudi bibidila nabi. Kuetu kunueku tuetu bamona mawu muluata muhanu mu disambila ayayaya mpekatu wa bungi. Ah, buetu tuetu bamanye Ignorance. Ah, ignorance. Ignorance. Ah. Bitu bimbishi bwana nku ignorance. Muhanu kimpeshe to. Diwila kimpeshe to. Jupe kimpeshe to. Okay. Mukulu atokwa mukaji mba insista na bitu bisatu tshianana. 1 Timothée chapitre 2 depuis le verset 8. Ndingambulula 1 Timothée chapitre 2 verset 8. Frère bien-aimé Paul Douambani, je veux donc que les femmes soient vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie. C'est que mukulu atokwa mukaji, que ça soit jupe, muhanu, diuhuhila, robe, nkanzu, mwikale bintu ebisatu. Kalulu, kandambu kabundu, ne bintu bidi bimukumbanyine. Bintu abisatu. Kuajiki. Kakuena instruction ngambi muaba ne tudi ne tshia bua ku condamner peche. Peche ntshinyi? 1 Jean 3 verset 4 bidi wamba ne c'est la transgression de la loi. Kutuha kua ku mukenji. Mukenji kayi muele muele mukanda ngoyo mukaji kalua tshi kalua tshimuhana. Pinyo kufika mu contraire mikuabu ya ufika nge mona ba pasteur batu ntshijila munemu. Quand ils, ils ont voyagé, ils sont allés en Europe, ils sont allés aux États-Unis, ba affronter ma climat makuabu. Mona mukaji enda kamulu ata muhana. Ah. Mais adi ufika kuneku mihano abeyele mu bibuta. C'est du diable. Ayez quand même le courage. Oui. Wakwambila bana benu ni tuvu mujihanga mais hatu benzo badi déplacer toi le comprendre réalité malheureusement. Tu dois tout nous comprendre ni nous peut-être nokole bintu bia kwetu kumatongo pinjo balo nabi babi bojeni malo nzambi abikabi malo nzambi to. Ecclésiaste chapitre 1er, premier verset 1 verset 6 bambani il n'y a rien de nouveau sur la terre. Kako ni chintu chia cha bulubali. Bitu tumone lele bikali bienzeka et puis ni biloko enzaka kabiji. Ah. Kakuena bualu bujiabuja to. Probleme ngua ne comment gerer ça surtout kudi badi bikala basambila. Surtout kudi badi bikala basambila comment peuvent-ils gerer ces choses là? Binye mu baluba badi bakula tshiluba il faut nutangila bimpe. Ke bualu kayi ndi ngambila ba pasteurs badi bakula muakulu wa tshiluba il faut kuenza effort bua ku decouvrir reellement pensee wa Nzambi mu tshikondo tshitudi etshi. Diba adi, malu anudi ntshiaba kuenza, ni ngwe mututakana ne bualu, ni ngwe kuyi mututakana ne bualu, Nzambi ne bansantu kabakuku abandonner nansha. Parce que Utu umvua misambu ya Moïse Mbiye, ya Mike Kalambay? Mema ndi ngumvua misambu ya Mike Kalambay, ndi ngumvua misambu ya Moïse, ndi ngumvua misambu ya Bakenda, ndi ngumvua misambu ya Patrice, ndi Ya ngumvua misambu Mulumba. ya Werra, ndi ngumvua misambu ya Mulumba, ndi ngumvua misambu ya JB Mpiana, Ndi ngumvua misambu Ka? ya Felix Wazekwa, ndi ngumvua misambu ya Ni Koffi, JB Mpiana? ndi ngumvua misambu ya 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 Celine John, ndi ngumvua misambu ya Stevie Wonder, ndi ngumvua misambu ya Michael Jackson. Ah bon? Tudi ha buloba. Mwambi mundanga ni Udi katshi. mona uh, udi- Bambi utu utumona ni katshi. Mbanga kudi bantu utumona ni katshi. ndi mona katshi Ketu ka ndi mona katshi ka ba ka bumbushi américain, maya. ndi mona katshi ka ba américain, ndi mona katshi ka ba chuchu sida. Ketu ka za. Ndi mona katshi ka ba lola. Ndi mona katshi ka ba elephant. Ndi mona katshi. Ce n'est pas un péché. Ah. Lorsque, Mais chez nous, pourquoi, c'est un pourquoi pas passer péché. Non, non, Chez pourquoi nous, pas passer c'est Badi un bamona péché. démon partout. Pourquoi pas passer Badi bamona démon partout. Kaba bamona ba ange partout. Or, Hébreux chapitre 1er verset 14, les anges sont des esprits au service de Dieu pour établir, pour exercer leur ministère en faveur de ceux qui héritent le salut. Bu muabu tudi basombe ku, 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 ku métropole. Mu muntu mwa muita, muita. Eyo, aha tudi ku hotel métropole. Muntu mwa muita muabe, pasteur musomba ku hotel métropole. C'est que hotel eu démon ya sombe muabe. Vous voyez les démons partout. Oui, mu stade mona démon. Mu nzubu mwebu mona démon. Mu wese mona démon. Mu chowe mona démon. Mu kachu mona démon. Nous mona ba ange. Ah. Parce que tout vivre à buloba. Donc, bibi galana sha duenda mujili ukala mudisuka chilamba kuisu. Mwanga michi mu minu mwe mwele mu mu match Match. parce que tout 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 kana ma terrasse adi njilo yonso yo. Uite ku mvwe terrasse bela JB. Wa wa terrasse bela Mike, wa wa terrasse kudi bela bela Wera. Terrasse miko ya Bunya ya Kinshasa parce que matuka ndiso bela Kinshasa. Terrasse miko ya Bunya ya Kinshasa. Mudinda avant ku kana terrasse terrasse babele misambu ya ya ba musicien chrétien dit chrétien. Eyo twasakidila twasakidila eh, bonso baba tulaya bua kutuambuluisha nutuambuluisha kanuko ku moyito eh, bana betu badi mu lupitadi bana ba nshiya ni bina badi ni manzala bantu badi anu ni nzala kanuko ku moyo bua kutuambuluisha to vulukayi kwenu vulukayi kwenu nanku tulombelangana tulombelangana nzambi bua atuambuluisha mwambi tuyaku tufuhenyi Atu mukachi bwa kula bwalo bwa utuye mukachi kachi ndi mbwele mukachi ni mona kachi parce que lutatu lwa ba pasteur mbantu babone badwidi bwene mbena Kristo bari bamona bobu démon miaba yonso mais mwene Kristo di nchaba kudi église c'est bokumona yi kudibidiji bokakala yo mona ba ange mwa butu basoma ne beu les anges sont présents c'est que kona kabukola kampanda ka esprit kampanda kati mokolo kwata mutu mwa beu c'est ça un chrétien, c'est ça un serviteur de Dieu. Lele bikadi tini mpusu yidile munzubu anyi mpuku undi kwetu kuneku tellement insalubrité hein nibamanya environnement où tu vives c'est normal bwana nkosa yikala mu manzubu muri muna mu mwambi ushuka butuku ukutula disambile ne eyi nkosa kinya kwisi kutoka kuto echi chida nyuma ya makoye mvika miji bwalu bwa Yesu musungiji wakalwilako jisambile dukatu le sang masha Yesu masha Yesu masha Yesu udibikidila masha Yesu mwabe uchini mpuku benye bumu ni mpuku hayi mbintu mbishi mushindu dibyabo umva mutoya ushala mufu umva pasteur ba babilana ne mukajendane uri mumva ni kayivu yako isi kutoka mumva atwa kutuli disambile yafu. C'est ignorance. Oh. Ignorance kude nous mona ba pasteur babenga kachi kamunemu ka chuchu sida mais ulumva mu mayisha bubinyika nzambi nzambi ngolbe nzambi ngolbe bumudi matuko udi udi batamba kuna bikola Roman Reigns Roman Reigns speed wamanyi ni speed henyu we pasteur we mwena bible wamanyi speed henyu. Ah bon? Pinya di beaucoup ba chuchu sida we non ambe na manga ambe na buloje ainsi de suite, c'est l'ignorance. Alors kuchi du beje chansuki Nsuki ya lox. Toki lox to suki ki lox to suki ya mema mushindu di nzambe me permettre ba tukala tukala nai bwachini ngambini le péché c'est la transgression de la loi. Ku 1 Corinthiens chapitre 11 verset 15, frère bien-aimé Paul udi wamba ne, C'est une gloire pour une femme d'avoir des longs cheveux, mais c'est une honte pour une, un homme d'avoir des cheveux très longs. Soki yani ki mileya to, idi normal, mushindu udi yamba, jusque là je n'ai pas transgressé à la loi. Ndi mumanya mukaji wa muambi mukuabu ubuela mu disambila usangana nsongakaji muluata kashipa ka kihi. Bon, tshimanye ni ufuma kueyi culture wenda tshimumanya to. Uhatula nsongakaji ahambelu. Ndi adi watula ambelu anyi patoka anyi ambelu ngebisha ka kadi mama muatula nsongakaji bua tshinyi? Udi wamba ne aka nsongakaji eu utu ntshilela tshibi ben. Ndimona adi muambi wenda uyisha wenda umutangila. Ça c'est une femme du diable. Hein? C'est une femme du diable. To udi bakala mumanya bayende bilele biende. Ah, bo bamanyangana musansa au tshiena musue kubuela mu malu abu to. Ikala bamanyangana. Kadi d'ailleurs de quelle autorité udi watula muntu bibi Eh, nansha bayisha. Ula Ikala nunga mulwata watula nsonga shini hatuka hambi ba, ba utuma bantu mu D'abord hambi. ye yeye mamu au. Hadi obje c'est Udi ni quoi? mwanzo kayi Ya non non ngombe. mulwata kashipa kabi. Mbwalu bwe bani. No akashipa kihibe et puis musomba kumpala papa adi anu yishu mutangila. We wehebo mwaba udi musombo bokulonda dishi didi bayishani udi musombo bokutangila. To si Papa, udi utala kutangila. bayende. Udi utala bayende. Mwaba umba yeba nudi habulala. Nudi mushamba. Mwaba si muyishi. C'est pour dire que udi mona Frank Chola tunkwambile bintu byabo ni bantu benza bamba ni malu a Nzambi ki malu a Nzambi. Badi benza bintu byabo babilamika Nzambi bishala bya Nzambi. Non non, ça, les choses de Dieu ne doivent pas se passer comme ça. Hikala muntu mulwa mu nsangilu mulwa tabibi c'est au pasteur mu buyishi bwenda mu dilongesha dienda udi mua kulongesha mushindu udi mua kulwata mushindu udi mua kudiabiye et puis mushindu udi mua Kembo kumwatula ambelu to. udi mua tula mpindieu bua tshinyi namanya ni bua tshinyi bampatule si faut ayila nuka bamuyisha To udi baba mutula mbe ba mwa ba nuka mubela. bamuyisha pudeur modestie ni décence anyi mm. Bintu bisatu bidi ntsha bokumueneka mundu achili udi muntu mukaji kulwata la pudeur, la modestie et la décence. Nuka bamuyisha kana bayisha to mukana no hatula et puis do hatula ngani mukaji wa pasteur. Ça devient quoi là? N'importe quoi. C'est du diable, c'est démoniaque et cela n'a rien à voir avec la parole. Aha. Oui, cela n'a rien à voir avec la parole. Kabia bitana nzambi. Mwambi tushikisha ku twafika kundekelu tukwata tshinyi mu byonse. Kwata mu byonso ebi mbyani 2 Jean verset 9. 2 Jean verset 9 udi wamba ni quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ, il n'a point Dieu. Mais celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Muntu yonso udi uyila dia muamua kayusomba mu diyisha ne dilongesha dia Kilisto to, dia Yezu Kristo to, muntu akene ne Nzambi to. Kadi udi usomba mu dilongesha dia Yezu Kristo, muntu au udi ne Tatu, udi ne Muana. Malu atudi bakula muaba eu, en commençant par malu a mariage, tuetu kulenga malu a maluvu à la lumière wa di dia Nzambi, bafila point de vue, ndi mufila point de vue par rapport wa dilongesha dia Yezu Kristo. Tshidi basu badi batulonda ntshia kukuata ntshani kuno kwa mala ki mpeshe to, kadi dikuatshika dia mala mpekato. Badi batulonda bamanya ni mukaji Nzambi mufuka bua mulume. Ne bionso bidi nabi, si de suite, mariage adi institué bua kueviter débauche. Au lieu de brûler, il faut se marier. We mumvua ne mubidi weba kauyi ukumbana bua ne usomba nkayeba to, keba mushindu bua ne ubuela mu dibaka. Au lieu de brûler, hamutua kosha dingonga mu munyi. C'est un peu ça. Penser, umvu ne tshia bua kupresenter par rapport wa nkonko yeba yuvu ngela, mpase, nye ya kuleja ni malu onsu atudi tshia bua kuenza. Paul udi wambila ba Colossiens ne, tout ce que vous devez faire en parole ou en acte, faites tout au nom du Seigneur Jésus-Christ, en rendant par lui des actions de grâce à Dieu le Père. Ngela bonsu, badi batulonda, ba pasteur bonsu ba watedi, badi batulonda en dehors du pays. Numéro yinji utilisé, que ce soit sur WhatsApp, sur WhatsApp, c'est plus 243 85 012 06 38. Je reprends, plus 243 85 012 06 38. Numéro yinji utilisé, yinji kwatana yimudimu partout où je suis. Bon, soba de bajinga kutubikila, bon, soba de bajinga ku kubuela mu connexion ne tout par rapport à mudimu tutukwata. Ils peuvent appeler à ce numéro-là, plus 243 85 012 06 38. Toi, c'est que là, apôtre Béni. Alexis Béni. Ah, apôtre Alexis Béni. Merci. Toi, c'est qui dit là, Tuasakidila kudi betu bonso ba batulonda. Disanka dia bungi mununu tulonda. Kanuhu muoyo bua kutuambuluisha. Plus 243 85 180 47 40. Mama Bernadette mu France. Mama Veronique Mwanza mu Belgique ni papa Didier tunuela moyi. Nansha Annie Mwanza tusanka bikola ba batulonda ku Likasi, Kolwezi. Papa tonton Tshibuabua Kalemi Kalemi bonso bamanya tonton, papa tonton Tshibuabua tukuela moyi tuasakidila mema wenu Franck Ciola wetu kayi bunena kayi bula kadi menji bu mudilu tuasakidila. Wetu awu djina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongu. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua Haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.